Waw. Mae un yn daith iawn ar mynydd Paris. Ti'n gwybod am una gymaint o llwyberau a gafed gymaint o piles o copar. Ystod hyn. Waw, mae un yn gall yndi. Islen dod am hert. Sioc. Sioc nem dolog. Sioc nem sommwrw. Ha! Is i'n nagon bulldog. I'n nagon bulldog. Ofales. Sioc nem. Basameg. Bochanod. Miklos. Zoltan. I salad. A mae regi, of course. Ond dwi ddim yn iso regi bod o fel Big Mac. Ond wow. Sorry about that. Well. Ond ar reswm o rhywun yn achos rhywun agos sybio ar y carreg. Ti'n gwybod mae un yn lle peryglis rawn. Eseg nagon birthday peryglis. Mae rhaid I fi gofyn I rhywun. Miklos, Zoltan, how do you say in Hungarian dangerous? How do you say it is very dangerous? I like to know. Consonancy Ben. Right. O no what the Cymraeg. O dyma fi. Jyst y gerdded ar hyd mynydd Paris. Ac mae un yn hollol peryglis iawn. Eseg nagon peryglis. Alright. Beth ydy peryglis on Hungaric? What's dangerous in Hungarian? Oh well. Well, dyma pan dwi'n defnyddio YouTube ac efo dwi'n eitha lwcus I gael subscribers Hungaric I helpu fi sut I dysgu Hungaric sut Mae'n lot yn digwydd Mae'n yn gall Mae'n yn eitha enfawr Wel, oedd y Celtiaid wedi defnyddio copar ond dda'n iawn a wedyn oedd y Rufeiniaid yn eitha shocked I deud y gwir bod y Celtiaid wedi gwneud hollol galantog efo copars ti'n gwybod mwyn creu economi ond dwi ddim yn gall Rufeiniaid dwi'n yn licio Celtiaid a wedyn just conquero nhw ond wedyn oedd hwnnw'n just dweud can dealltwri bod y Celtiaid wedi adeilad a maen hwn a wedyn yn ystod 18th a 19th ganrif oedd hwnnw'n troi I mewn parhau i'w wneud y mynawd copar diddorol iawn yndi tan diwedd yr oes Victoria Dim yn rhoi peryglis o gwbl, ond unig peth am y rhaid I fi bod yn drag o fan sydd I hwn. Steve, Reit. Na chdi, dyna ni. Dyma rhaid yn hwn, sy'n ni allan. Rwan, os sy'n edrychwch at y golygydd mae'n prafferth iawn ac mae'n cymryd amser o'r ysmynydd ond efalla os dwi'n digon deri yw'n ei gwrs I hwn ydy hwn ydym yn nawr ond os mae'n gydyn o hogyn tew mae'n yn trwbl enfawr ond am rwan dwi jyst eisiau cerdded fel hyn mae'n yn mwy fel a Lebanon allan Miklos dwi'n meddwl ond mae'n yn edrych mwy fel a western film ond na dydw hwn ydyn mae'n yn just a mynnaw copal
cyfnod Bronze Age, reit cyn oes y haearn. A gwaw, ydrych at y dŵr. Eto, anafodus, dwi ddim yn gallu neud yn rwy'n gyd. Wel, baratoen, Miklos Salad i Zoltan a gyfed gyfeillion o Cymru a Hwngari. Dwi'n gobeithio y simonau a fideo efo mynydd Paris a gobeithio y simonau a fideos fi. Ac os o'n i bai, oes gan ti unrhyw gwestiwn gofyn i fi ar y YouTube, just gadael comments ar y YouTube. A hefyd, os ti'n gwybod beth di iaith Hwngarieg, it is very dangerous, just gad fi o'n wybod. Ac wedyn, dos i helpu fi sut y dysgu Hwngarieg, ac wedyn fi fy Hwngarieg fi yn mynd i bod yn well. Modarw Basileg. Cysnod si pan, iso Ramilan, datro do fideo, a wylach di wedyn wythnos nesa ar y taith hir, Salasog.